Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Oras barita salhutna ihamu ama nami ina nami huria na hinahulungan ni Tuhan ta Jesus Kristus abangoti ma ari parjulu sadarion mamuka di tahun na baruon tahun 2025 dorong sota mulai perminggut ta parsaurat tadi bagasan managuton martangiang nahohom mahita. Amen. Puria ni nahinaholongan ni Tuhata, tapuji ma debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot todi parbadia naung paluason hita, mamulus tahun 2024 naung salpui, jala naung mangalehon tahun 2025 on tuhita. Alani pasahaton nami ma tuhita saluhutna. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Selamat tahun baru ma anak dihamu. Pardenggan basa do Jahoba di saluhutna. Jala dilinggumi asini rohana do jadi-jadianna sudena. Ulopon ma Jahoba ale sandok tanoon. Kuului hami ma Jahoba marhite-hite ras ni roha. Robe mahami tujulona parhite-hite olop-olop. Atong marulup-ulup jala marlas ni roha mahita marsoba tu debata. Tapauduk marohata taloas ma debata mian di bagasan parsaurata di tikion marede mahita. Sambutan naburuki, o mau puji Tuhanki, ay diramu tihudok tu, tundiku duhut tegikun, ay diramu tihudok tu, tundiku duhut tegikun. Oh Jesus, ay asiroha, ay anting di basa, muserito ng maroon, dinasahuri ang tuktok, muserito ng maroon, dinasahuri ang tuktok. Sa itong bayan at amin na mga puliruhay, alay pangako sa sudi, madamasi ang habibi. Alay pangako sa sudi, madamasi ang habibi. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todli parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Ahudo alpa, ahudo omega, bonana dohot ujungna ninna Tuhani, na adong dohot naung adong hian dohot naro, pargogo na sumurung. Haleluya. Haleluya,
martang yang mahita. Ale Tuhan debata sian asini rohamdo ubahin sahat hami tu tahun na ibaruon. Odo na mga ramuti hami di bagasan tahun na salpui. Say asi maroham, say unang tulak hami nuaeng, say dongani mahami di bagasan tahun na ibaruon. Pasu-pasu hami rodi agkaulaw na denggan, nahula hami marhite-hite guarmu. Alay na gumudang pasu-pasuhon mahatam na badiai turohanami. Asa gabay baru rohanami. Asa tarpa masuk ho hami tu banua gizang dihasusudani bohal nami. Amin. Sai pagomos marohaku mundundal sai lampakan damari kasu mengurang matikni asa unang rohaku lalapi Kurian itu hatta tangion hamuma patik ni debata dihita sadarion ima natar surat di Lukas bidu 10 ayat 10 sonon ma didok disi. Ia haposan halak di naumotik haposan ma ibana nang dinagudang. Yang go geduk ibana di naumotik geduk ma nang dinagudang. Ido sahatna. Atong rak mangidugugo mahita tu debata la mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Tatopotima dosata dijuloni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalan abonar. Parasi jala partalup niroha jalan nabasar doho.
sai marpangulahi marohami dahami. Jod doh warsahi hami ho ali Tuhan di tahun naung salpui. Nang peringgas hujaha hami, ubege hami patikmu, alai. Jojo do hami manibil sian akka dalammu. Nang peringgas hujaha hami, horimang-rimangi hami hatami, alai dang boy dope rohanami, gabetano na denggan, laho marparbuehon parbueh na denggan dingudunami. Olo dope hami madabu tugang guni roha dohot padilian, nang pe marsikat soring akataon di parnguduan nami, alai hapor siaon, pakirimon dohot holong ni rohami, dang tuk dope gabitiriwon diak kadongan. Ali Tuhan, saya asih maroham di hami, sesama dosa nami. Tunggodang situtudo akka potensi talenta na pinasahatmu Tuhami. Alai sipatadang huhilala jaladang huidahami si lehon-lehomi. Nunga ditongos ho akka suruanmu. Laho patuduhon huhut pahebakon akka potensi dohot si lehon-lehonmi Tuhami. Alai hurang marsitutu dope hami mangulahosa. Dang marsitutu dope hami mamakke parbinotoan dohot habisuhon na nilehonmi. Dang marsitutu dope hami papatarhon holong ni roha tuak kadongan nami. Tamado rimasonmu jala uhumonmu hami ala ni dosa nami. Ali Tuhan, saya asih maroham di hami, sesama dosa nami. Di baheni saya sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni anakmu do. Nahu pangasahon hami di julum, di baheni pasonang jala apu di mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosa, musat pe akadolok jala humutal akarubean, alai anggo parasini rohaku nasotupa musat sianho, jala padan ni hadameoku nasotupa humordit ninna Jehovah siasiho, hasangapon ma di debata na digijang. Ujung nasu
Pajahama hatani debata naga biturpuk di bagasan sadarion ima natar surat di Jeremia bidu 10 pitu ayat pitu rodi ayat walu. Alai mertua mabawa namar haposan tu Jehovah jala Jehovah haparusanna di bain. Tudus doi bana tu hauna sinuan ni topi ni batang aek. Jalan jarar uratna di lapung batang aek. Jala dama biari bana moloro amokon. Jala toktong rata bulungna. Jala dang losuan ibana di tahun haraharon. Jala dang marsogot parmarbue. Ido sahatna martua maak kana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Tahatidak ko maha porsiaw tay songon nahina tidak ko nidongata saha porsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na ditubuh ni si Maria nagabegabian siatod di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal doibana di hau pinar silang na tuat tubo nuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu lahu hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai bana pay mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsia ditod di porbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu do sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na suda-suda. Amin. Songon sunggul-sunggul di hita tua manami inanami saluhutna minggu tanggal 5 Januari 25 tapatu pada parmingguon songon nasomal siganuk minggu disosohon tu suseruas asarap maddohoti parmingguoni sonima sunggul-sunggul di hita. Salam. Oras mari kita saluhna. Selamat tahun baru, tahun naik baru 2025 di ruas HKBP Rawamangun. Selamat tahun baru mari kita saluhna. Nah, hu hormati kami
amang pendeta resort, amang inang pendeta fungsional nadong di HKBP Rawamangunon, sudihamu amanami dohot inanami parhobas situana di HKBP Rawamangunon, moliati ma perjulu tadok tutu hatta pardingga basai ala ni holong ni rohana basa-basana tu kita saluhuna namar pungu di bagas doroni tu hatta apalagi manugoton holan asi rohani sabing ni tu hatta do buhi tamar pason melewati satu hari tahun baru tahun 2025. Di bagasan ini dihamu saluhuna amang pendeta nami nama kobasi huria dison hami siar ruas madok selamat baru madi hamu na saluhuna kamang pendeta dot inang dison soni nang kita ruas sayang giat di tahun 2025 menjadi tahun parasimi roha mau di kita saluhuna di HKBP Resort Rawamangun dohot di HKBP na bolo di saluhuna asang giat di tahun 2025 tahun lasni roha tahun kebahagiaan di kita saluhuna di kita ka ama dohot ina nang akada poso bulung dakdana saluhuna ma ruas di HKBP Rawamangun dohot HKBP di dia pe berada dohot beraktivitas. Hurian rame do huriat tahun. Mulai tahun 72 ngamar huriai berison lebih setengah abad Tuhan memberikan kedamaian tetap di gereja HKBP Rawamangun. Mudah-mudahan di tahun berikutnya terlebih di awal tahun 2025 inilah menjadi doa kita kepada Tuhan supaya lebih diberkatin gereja ini HKBP Rawamangun na bulunon menjadi bulul lasni roha bulun holong jala balgas itu tu nang asia-asin itu tu kata tu hita di bagasan ni ihamu akadamang dainang na poso bulung akayana konami saluhuna rap martangiang mahita di tu hatta asang giat mulai awal tahun 2025 nang godang pembaharuan, nang godang dame, nang godang holong di ruasta di gereja HKBP Rawamangun tabba jala diramoti ditabay itu hatta may saluhuna di kita marhaki pason bang kita saluhuna horas mari kita selamat tahun baru masaluhuna nono nami buku nabadiyai na tersurat di katekismus tuhatta di batana badia imam adongani kita saluhuna mari kita anaknya Yesus Kristus muliate mari kita selamat tahun baru masa kalina ku pasakata mari kita saluhuna horas Shalom. Horas madita saluhna. Nah hormati hami amang padita resort, padita baner Siburian. Nah hormati hami sude inang do amang padita fungsional na di HKBP Rawamangun. Nah waholongi hami sude hamuna tua-tua nami damang dainang dohot ibotoniba tapi naribot toktong mahita madok molati tutu hatta di asi dohot holong ni rohana na toktong nguluta hari lepas hari sia tahun 2024 saat memuka di bagasan tikion las rohata di pardonganion di dibata di bagasan nguluta tunggu dah pena tadupi alai hata ni debata toktong
patuguhon hapor siota natok tonglo julungan hita dakya ditinggal hok kita alanido di baga setikyon hami sian parhalado mewakili medok selamat tau baru madi hamu saluhutna diaka pelayanan nami mungkin ada kekurangan ya mangido hami asa di baga setikyon mangido maapami tu hamuna tangi ako kamu hami asa lam dope dengan pakovision nami tuhamu saluhna akaruas ni huria na walong hami songon lau madalani tahun 2025 diborhati hatani di batado hita imana tersurat di Yesaya 41 ayat 10 janganlah takut sebab aku menyertai engkau janganlah bimbang sebab aku ini Allahmu aku akan meneguhkan bahkan akan menolong kamu aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan imasada kekuatan dot harapan di kita bahwa Tuhan selalu memegang kita Horas Madita Sulena selamat tau baru madihita Marede hita nomor 15 dot udutna laos taparade ma peliata Baru, dia
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha. Di mana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Nagugo jo sauti miki ngahayb suaraon sa sound system ini. Hamwa kamanginang sada tradisi ni huriat tahakabipi ima majahaho jamita pinatol hasni opui pimpinan di Ganup tanggal 1 Januari. Alai ala tongon di akka kesibukan nama cerocok dope duko sinudi gudang dang apala tolhas dope tu hita almanakta tahun 2025 di bahini atas goarni sudi akka pimpinan Eforus Sekjen Kadep Rap Dohot Preses 32 di HKBP tong mahu pasahat tabi selamat tahun baru ni nasida salu natuhita akadamang dohot dainang hahanggi pinaribot selamat tahun baru madihita saluna. Berita nauli mamorhati hita tahun 2025 tersurat di Matius 25 ayat 24 rodi 30 songonomma hatana. Jadi Roma nang nama jalo nasada bagiani nin nama tuan nami nunga hubotoho parrohana pir namanggotil dinaso panuanamu jalan napapunguhon dinaso panaburammu. Jadi ala nama biarau lau doau manabunihon bagiaki tu bagasan tano nah dion uga sammon. Alainin na iduk na ima mengalusi bana. Weho naposo naza roha jala nalosok dibotohodo hape au manggotil dinaso panuanakku jala papunguhon dinaso panaburakku atong data maman nian buanummu hepeki tu siana hihepeng gabe jala okku na dia rap doh bungana di harorokon oppe buat hamuma bagian nai lehon hamumai tu nama meop na 10 bagiani ai diganu paradongan lehonor do asam lubi-lubi bana alai sibuatod do sian naso paradongan nang nadi ibana hian laos pabeli hamuma naposo naso haseai tu nahulum maripotipot disima masa anggo hangguk dohot na patungoripon ima sahana hamuaka manami dotina nami Puasa di tradisi Nuhuriat HKBP ikom berminggu hita tanggal sadai atik pedang hari minggu perzolo nama dok mauliate do hita ala naung ditangi ho debata tangyang ta dia mei nabudari pojok do gereja tahun daksiat alame biar sotung pukul 12 siang non tos hosana anggiat asirohani Tuhan dipatarui bana satu tanggal
sada Januari. Anggo na budari marbangku tempel pe soranggo diba dihilala. Ala ni rikok na mangido padongan yon ni debata pataruhon 2 tahun na ibaru. Jai hita nang rotu bagas joro onna yang omma namadok mauliati. Sudah hita ro tu bagas joro ni tu hatta sonari. Nang petu padong dope modohodok tak pola behai. Alatong memang sepatah tebodo modohodok di gereja. Sonang zonok maradopon tuhatai. Alai nang nasorope akarongatan nagudang sindabudari openg atung luar biasa on. Saya tong mana sida madok mauliate diakai inganan Nabi. Dohot di bagas Nabi. Paduahon tradisi tanggal 1 Januari berminggu hita aladung tadok mauliate tujahuba mangidogogo hita asa tapuka sude ulota mamuka sa tanggal 1 Januari rap dohot tuhatai. Mamuka ido edeta nomor 300 siai rapon Tuhan Yesusi puka ulaumu ikut tu ibanai perguruhonomu baheni bana dongami hehe dohok modum digima bugas nai rohami paho mamuka di baheni molobongot tita saunari tu bagas joron itu hatta saunari nama muka sude ulauta rohita rapon tu hattai. Anak-anak muda yang bergereja tahun 1 Januari ini memulai segenap pekerjaanmu, perkuliahanmu bersama-sama dengan Tuhan. Alani moloso berminggu sasitonga tanggal 1 Januari biar roha dang mamuka ibana ulauna rap dohot tuhatai. Mungkin anak muda mamuka ulauna rap dohot halekna. Atau pekerja memulai pekerjaannya bersama dengan pebisnis. Tapi anak-anak Tuhan memulai setiap pekerjaannya bersama-sama dengan Tuhan. Mamuka ulauna rap dohot tuhatai. Adong ko memang sada haurangan dihita hiranau marga mengahirion daripada memulai. Misalnya molong mersahit sada jolma ngatung para sahit naon sudedo dilului pangubati asatung sehat sahit nai. Dukpe adong diba naraho hosa-hosa atau kinna nama hira-hira hosa naon jo majo perdita siburian asa marulaun na badia. Jadi hira mengahiri do dianggap narumikot. Padahal sebetulnya sama harganya mengawali dan mengakhiri. Berdoa di akhir tapi di awal juga berdoa sebagai motivasi awal. Mengawali dan mengakhiri. Iban na marminggu liturgi tahun hamu amang, dos do argani nama muka do na mengunjungi. Alahya do orang marminggu au di Medan, tiki mulai marminggu siang merhite-hite, satu nama jaha epistel, dan masuk gimana marminggu. Holad diahirai di mana masuk tu gereja. Di barong godongan nami perhaladon situa, aladang di raw mangono nida. Saya markatoi mana sida di bilu per hubasan. Dungi dung sahap pelean lahu manutup, bah toy masuk maita tu gereja lahu majalo pasu-pasu nama inna. Jadi ihurai do takup anggo bonanai daw.
Di liturgi tay patorang kay namar pahya pesta do molorosa bonana saha rodi ujungna. Mamuka dohot mangujungi. Di bahia hamwa kadamang tapuji matu hatta napabongot tita tu tahun 2025. Ala holan asini rohana dohot basa-basana do ubay tari parhita. Ausura sohabruzoni jahuba tu padang tari parhita tu tahun nai baruon. Alai ala burzuni rohana doho holong ni rohana di pataru hita gabe pukauta ma ulota rap dohot tuhatai. Hurian itu hatta marhite turpuk na tazahana king di bohali dohita na paling sautik tulu. Parjolo di johatan itu hatta dohita kamanginang. Duli-duli dohot na merbaju. Asa gabi zolma na haposan hita. Zolma na haposan. Haposan di ulaon, haposan di tiki, haposan di pangkat, haposan di hepeng, haposan di sudina kepercayaan na pinasahat niya ka idukna tu ibana. Buasa di johita gabi haposan, ala sudehita zolma, met manang balga, mora manang napugus, pejabat manang natukang tampalban, adonggo tuhita di lehod debata ganup, tanggung jawab, talenta, bagian, turpuk na pinasahat ni debata tuhita, si rado tataganup marsada-sada. Boy doi marhite kemampuan, boy doi marhite kepercayaan, boy doi minta marhite pangkat nalohot tua baram, boy doi marhite pikiranmu atau pekerjaanmu, entah sebagai desainer, bahkan bila penting pekerja sebagai pandapol, ipekon dijaga sadenggan-denggan. Asa gabe haposan hita di ulautai. Ahama ulauta hamwa kadamang nuaing, hamwa kainang, anak-anak muda, maka sebagai jaksa, sebagai polisi, sebagai desainer, sebagai orang-orang yang ahli di IT, jadilah engkau sebagai haposan. Disudi ulaun na tindur pukon ni debata tuho. Hatan debata madok moloboi hita haposan di nautik, haposan mahita nang di nagudang. Kalau kita tidak bisa haposan di nautik, mustahil kita bisa haposan di nagudang. Ido na inokon ni tuan na di turpuk taon, aleho naposo na jahat. Naposo na sohasea, naposo na sohaposan. Jadi jahat dalam firman ini bukan karena dia melakukan keonaran atau mencuri, tetapi dia jahat karena dia tidak dapat dipercaya dalam tugas yang diembankan kepadanya. Naposo na jahat doho ninna tuibana. Hape sala na talentai di jalo ibana. Alay ro ibana tutuan na ipaulak ko ni di tabunihon dang haposan ibana di talenta naong jinalona. Ahay dokot tuan na inaking tu ibana buat ma talentai siya ni ibana lehom matuakan na marnapuna 10 talenta. Sedikit bertentangan, kenapa yang ang 1 diserahkan kepada yang 10 talenta. Ini soal kepercayaan. Harus terbigi si Saul dukul lamadawi bana sa Tuhani bigi-bigi bana si bulis. Roma debata ipapidda matod di isian si Saul tu si Daud. Mutasima
talenta na pinasaan de bata sia si Saul gabe tu si Daud. Ditongani huria pe na jujutan do paredde saya menarik goya ka paredde on lebo biak ka song leader aon nang kanong song leader da berzudon alai mulang solo is di sada punguan na jujutan do tang mata gijang rohani on solo is ibana alai bagasar rohana molo sorowan non dang sauti maredde alai molong dihanguluho ni mana talentai dihanguluho talentai tumago mau hatok ro so tunggay be humasusan no nakadong aku daksau maredde holan alani ibedadong go dong aku solo is paredde di Palembang jual-jual mahal terus jual mahal ibana sedetiki memang hirana ibuat debataro suara isen ibana ibaleho tunasing gedang keluar suara nai gabe hira suara ni angsa mai mana lujai mana marhosa pedang bui haruar hape tikar natal musetong ngai para dia bidna nadinggan di pajaiton oman no bajuku tikari natal molo mar sulu dang lomo rohani Tuhani ditiki natali habis suarana ipepida debata talentai sia di beda tu nas Oma parzolo berhak-berhak itu hatta di tahun nai baruon gabe zolma nahaposan di bagian talenta na pinasaha ni debata tuita paduahon asa gabe zolma para si roha hita Molota kaito jo sato kinakadamang do dainang tu uduk ni turpuk taon ayat 34 dohot 32 be merciful ai tiki maleau dele hoko dua mangan tiki mau sau dele hoko dua minum naburo dua di zakon ho dua namar sakok bulu ngau ninna Tuhani di parulusi hamu nah haci tanau ditikir hamu dalana tarhuru ngau di dulo hamu gabi para siroha bahasana paling sederhana ima di hati Indonesia jangan sampai kita mati rasa di dalam kehidupan ini jalodo puncak ngihatan Tuhan Yesus di ayat 40 uduk ni terpuk tahun nasa nabi nahemuna tu sada sian anggiku na meton na tua udah di bayan hamu na tua udah di bayan hamu jala tapamanat hatan itu atta Yesus madokon tu sada sian anggiku dena gudangan depe HP hahanggin itu hatta di tonga-tonga ni nahumaliak kita. Iban na di Matius 5 ayat 7 di dok mertua ma akana asiroha ai sia-sia donasida. Berbahagialah orang yang bermurah hati karena mereka akan beroleh kemurahan. Blessed are merciful because they shall obtain mercy from our God. Gabi parasi roha. Di Lukas 6 ayat 36 didok disi gabi parasi roha mahamu songon amamuna parasi rohai. Patoluhon jala perpudi pada oma sian ngolutta hamalason dohot losok
akan marang gimana teh losok dohok malas. Ale adong ko pekadar na tumibos yan na malas dohok losokon iman na niguaran si gurbak akan na gurbak uduna on tipe tingkat tinggi mon sana kana malas dohot si losok. Biasa pada otta hamalasonon halosokonon dohot nagurbahon uluon ala naking naposo na majalo sada talentai sa sitongan na alosok gorohana. Dangoloy ba na pahebakon talenta na pinasaha ni tuan na itu ibana. Dangoloy ba na luja. Dangoloy ba na mangulahon. Cari aman dungi ditabunihon. Jaladung ditabunihon to tupe busukam magwarnion. Dangoloy ba na pahebakon. Nadong di ibanay. Ima losoki. Ima hamalasoni. Ima aka ulu nagurbakoni. Bapak Ibu, anak-anak muda, di 1 Januari 2025 ini Tuhan meminta kita menjadi orang-orang yang rajin, yang bekerja keras di tempat kita masing-masing. Dimanapun kita berada sebagai karyawan, sebagai majikan, firman Tuhan memberangkatkan engkau bekerjalah dengan rajin, dengan giat, dengan bekerja keras. Dungi Roman no pimpinamu madok hebat doba halak Kristenon. Sudah akka karyawan menjadi pekerja yang keras. Kinerjanya juga terpuji, produksi perusahaan juga meningkat dengan baik. Meningkat produksi kerja, itulah talenta yang dikembangkan tadi. Naposo na jahat, naso hasaya ima, naso mangulahotsa, naso ringgas mangulahotsa. Au sadiri ang gohuboto markator semenugo sahat tubotari, alay daksada saya surat denggan di mana. Denggan hudulan nak ongkang-ongkang kaki, merdasi bagak, merjas, tapi ada kalanya 1 atau 2 pekerjaan pun tidak tuntas dia kerjakan pada hari itu. Tapi anak-anak Tuhan yang hadir tanggal 1 Januari mamuka ulauni, tuntaskan pekerjaanmu di kantor, di perusahaanmu, dimanapun engkau berada, supaya talenta itu berkembang lewat kerja kerasmu dimanapun engkau berada. Karena firman Tuhan mengajarkan tempatmu bekerja itulah talentamu sekarang. Tempatmu bekerja melayani itulah altarmu melayani. Tempatmu bekerja itulah mimbarmu untuk melayani. Kalau pendeta mungkin ini mimbarnya dan perjamitaan dan tempat mertikting. Tapi Bapak Ibu, dimanapun engkau bekerja, dimanapun engkau berkarya, itulah altarmu sehari-hari. Itulah mimbar pelayananmu sehari-hari. Di bawah ini daw mahkamah hamalaso. Nakpe adong sada 2 sanhita modohodok, tabuka majol satokin Puda 10 sia ayat 24. Boleh tampilkan dulu tim media kita. Amsal 19 ayat 24. Atong ko nang mudohodok per media nang dijangan aku loh. Alay hata Indonesia iban nate. Rak majotazaha kamanginang tulu iya. Si pemalas mencelupkan tangannya ke dalam pinggan, tetapi juga mengembalikannya ke mulut. Anggau sonau sudah buhula lama jahat di hata batakon. Di pohul si gurbakulu do idana. Di pohul, mulai pohul
Itiok butiru padi di pohul sigur bakulu do iddahanna ngai tangan naon iddahanna alai pataruho tu pamangan naon rodo losok nga Aisyah dia mana 30 senti dua tiodang ini alai ro losok nga mabahas si panganon nang dipohul di tangan na itu bagasan pamangan na alanido dipoda di Raja Salomo biduonom ayat onom belajarlah kepada semut idahamu mamarsyazar mahamu tuporhis dungi para tete homadalan na asa merbisuko songo dia mahora bisuk nga mulota pamanat porhison semuton au tak kaya pehu bereng semut istirahat ako to hai paroha kamu terus di mana berdalan. Menurut ahli zoologi, sambil dia berjalan sebetulnya dia sambil beristirahat menyeimbangkan tubuhnya. Tapi kedua, semut mereka bisa memikul beban yang berpuluh-puluh kali lebih besar dari dirinya dengan cara bekerja sama. Asugari ada ngondisi kebang layang tapamana anno di pituan gudang disi somut bodi haluk kalahone hape datung bonyan seibang be balgani semut dohot kebang layang tapi bisa dibawa berkat kerjasama sebagai tim sehingga yang berat itu bisa dipikul bersama-sama dengan mereka. Hoa kainang pada umadirim sian silosok doh akasi gurubak ulu izahabi jo ulu na weangu na gurubak dang na pola bongkak masuk na te alai adong gotong ina huboto manisir rabu naon malah si mana holan ubuk ngod durupani jangge-jangge sokone malah si mana adong gotong huboto ama tuluari baru maridi anggo di hutan aminan di peranginan somalloy bahkan bila petik sehari seminggu alai molo dihitaw maridi sehari tulu hali aryama beharon ng pangganggo ni natay tusi narawa marupani adong gotong silosok dihita si malas terus terlebat jala dipardagik kon na terlebaton moloso terlebat di bana hiranadong naso beres jay ko terlebat do ibana asa normal pakilalan na beharong sakita so niru pani si paubawdi na terlebaton ada yang menikmati terus terlambat. Yang paling hebat percaya diri terus walaupun terlambat. Senyum juga percaya diri walaupun terlambat. Pada ohon hamalason mengaradoti haringgason saudaraku yang bekerja di kantor sebagai karyawan bekerjalah dengan rajin lawan kemalasan. Satu tandanya ialah molo pegawai ho, molo karyawak ko perjolo horo. Dungi perpudi ho mulak. Kalau ada di antara kita karyawan atau bawahan, sudah bawahan terlambat datang pulang duluan. Ini harus bertobat ini. Iban na anggo hami di kantor dangadok hea kadang kupet di tahun perpudiro. Terus do sudi halahu perjoloro. Jale perpudi do halahu mulak.
berkamu mabuh ini. Alayak bihadak soni kita petong bertobat ni umarupani. Karena memalukan bagi anak Tuhan, bagi orang percaya, terlambat datang, pimpinanmu sudah datang. Ini firman Tuhan memberangkatkan kita pada tahun baru tanggal 1 Januari ini. Pantang terlambat kalau ada di situ pimpinanmu atau majikanmu. Apakah engkau guru? Jangan biasakan kau terlambat, kepala sekolah sudah hadir. Naso menada diri dui. Jalan mulu saya beruju kepala sekolah tong di parkeli ho, anggoy bagasar rohana si mau bon ngain na tu bagasar rohana. Anak-anak kita jemaat HKBP Rawamangun Tuhan berangkatkan tanggal 1 Januari ini menjadi anak-anak yang rajin melawan segenap kemalasan, halosokon, dohot akka sigurbak ulu. Doho akan mengalului marsidalian. Aizol maka sigurbak ulu do naringgas mengalului sidalian. Horbon itu menggagak di balian, molos wadong roha gudang go sidalian. Homajo inang majaha turpukta ina padita matusada ina. Aidang buyau huzaha mang buasa dakku buah pulpekku. Ahama hubungan ni pulpek dohot majaha. Homajo amang mertangiang di pertanyaan ngata. Dang boya orang mertanyang nasing mozo bahasa mang dak kubuan kacamataku. Mah hubungan ni kacamata dohot mertanyang. Alayang godunggo memang dangadong roha tung apalah godanggo akka sidalian. Hamu akka damang dohot dainang adong go upana molo haposan jalaringgat cita mangulah talenta na pinasahat ni Tuhani adong bongot maibana tu halalas ni rohani tuan nai bongot maimana tu halalas ni rohani tuan nai ala natuari marpesta natal hita tema natal nasional permahani madok beta mahita tu Bethlehem. Permahan na dia mau, permahan na dungo, permahan na ringgas. Allah sangat mungkin ada juga gembala yang tertidur. Allah itu permahan na dungo itu debata marhite suru-suru di madok, las marohamuna, nunga tubuh poso-poso ini Bethlehem. Tuna dungo itu. Tuna mangulahon ulaw na ido roh Tuhani mamatkulingi nasida. Adong gaupana mololosok kita jala gurbak ulu jala malas adong. Dia naking didokot di ayat 30. Tampil hamajo sallallahu amang permedia ayat 30. Rap adong go upana nakaning naringgasi upana rap mangan di halalas ni rohani tuanna. Amin puji Tuhan. Si malasi, si losoki, si gurba ului adong go upana tonggo adong. Dia may upana rap tazaha mazolo ayat 30 iya. Laos pabeli hamuma naposo naso haseai tuna holom maripot-ipot di sima masa anggu-hangguk doho na patungaripon. On bahasa Batak tahun luar biasa nate dang holan holom ada di dokon maripot-ipot daktar dulu bion holom yon. Artinya orang yang si malas, si losok, si gurbakulu masa depannya akan suram.
Masa depanmu akan kelam. Kamu karyawan, sebagai pekerja, sebagai tentara, sebagai polisi, jaksa, hakim. Kalau kau malas mengerjakan pekerjaanmu, masa depanmu tidak akan cerah. Masa depanmu bisa suram. Anak muda mengatakan madesu. Masa depan suram. Mungkinkah ini bisa kita perbaiki? Pasti bisa. Sebab HKBP menentukan tahun 2025 ini sebagai tahun transformasi. Bila kita mau memberi diri, diperbaharui, ditransformasi oleh Tuhan, ditopa kembali oleh Tuhan Tai, maka kita akan bisa jadi anak-anak Tuhan na haposan, na paduahon, na ringgas, padua toluhon, mangalo nasa hamalason. Perjolo naking terpatupahi tadi molo gabe akka jolmana haposan. Paduahon akka gabe jolmana ringgas. Patoluhon na mangalo nasa halosok. Bapak Ibu, berangkatlah ke dalam kehidupanmu sehari-hari, dalam pekerjaanmu, dengan bekal firman Tuhan ini, gabe haposan, gabe akasiringgas, jalan nadau seragam ni halosokon, hamalason, doho akan nagurbak uluon, di tongan ngoluta si ganupare. Masa depan kita bersama Tuhan pasti akan cerah. Tuhan tama mamasu-masu mertang yang maita. Mauliate jala puji-puji yang marohanami diho Tuhan nang pataruhok kami tu tahun na baru. Tahun para sinrohaon nang pinasaha mu Tuhan miganu. Narorohami Tuhan madok mauliate disudi dengan dibasam nang pataruhok kami. Sapala nang rohami tu bagas joromon, rap dohoto mahupuk kahami saluhu nak kaulaun nami. Rumah tangga, kegiatan doho sudi akasakap yanakon di tonga-tonga di bagas. Di bahini bohali hami marhite-hite hatam. Laho madalani tahun 2025. Marhite-hite na manakasi hatam, siya sahalak na poso na sohasea, na manabunihon bagian na turpuk nga, gaya beso di pahebang. Alayang ko hami di tahun 2025, rap dohoto mahami Tuhan, manguduti sa luhut na parangudon nami, jala suru matod di mabuhali hami ganup. Asa gabe ianak komu na haposan hami disudi panggulmiton ningulu nami. Gabe ianak komu na toktong girgir ringgas mangulahon ulaon na sa denggan na manangahape ulaon turpuk bagian talenta naong pinasaha mutu hami ganup. Jala alon nami ma nasa ragam ni hamalason halosokon ulu nagurbak mangulahon nakkaulaon nami. Akaima Tuhan nilai-nilai sihanguluhonon nami marujahat tuhatam madalani tahun 2025. Marhiti-hiti gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji ma tuhata huhuk mata pasahat peliatan.
payak nari lau sejong-jong mahita. Gabi na poso haposam mahita dingoluta. Jala de batama na paborhatun hita tusudi ulau tadi bagasat tahun 2025 on. Ala dido ibana do. Unang homabiar ayahu do dongamu. Unang hobiahaton ayahu do debatam. Au margugui hon ho. Huhut mangurupi ho. Uhud meniopi ho marhite-hite siamun ni hati goramu. Hodo de bataku, saya pati bulokku doho, pujioku doho armu, aenunga mambahen halongangan ho, aka sakapmu siana robi pe nabonar jalan asitong do. Jauh balas tiro. Ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan, dohot nasa uli basa na mauli utus. Upasahat tami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julum, pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasyak kami pilihanon, pati bulhok karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tuddim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata naso marmula naso marpacohotan. Debata na manoktong ruri saliling nililing na. Nasolo sudah dua kataomu. Jala dang marperbulatan akka ariarim. Ala jepe jalaga bursal pudo tahun nami dot ari-ari nami. Nunga salpu musesada tahun siana ari-ari nami. Alai dang salpu yang goasi ni roham. Iba ini puji hami maho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Ala gudang ni asin roham na pasahat kami tubona ni taunon.
Masegurang dodengkan di basam huzalo hami manipat tahun na salpui. Jala huingot tami dui sadarion. Ope mauliate marohanami diho. Ala di pangulu jala di ramuti ho do hami. Dilehoko do si pangano do parulusod di hami. Di pasu-pasu ho nang nanyula di tangan nami. Akup ni dilehoko do hasonangat tuluak nami. Di palua ho do hami sa parmaraan. Di ramoti ho hami di hagugutan. Toktong do dilehoko barita nauli manodangi hami. Asasanga hami pauba horrohanami. Akup ni dilehoko do apul-apul tuna marsak tuna matean asaw nang madili na sida. Molo hingot tami sudi pabenan nami di tahun nang salpui. Na maila do hami noeng maradopoko. Ala zut magopo ari-ari nami dohot asin roham hubay kami. Oppe, bitsan di salpuhoko tahun nang salpui siya kami. Salpuhom masudi pabenan nami nahurangi. Jalase sa sudi dosa nami. Say hukupi mapabenan nami nahurangi marhite-hite asin roham. Diebati hodo hami manipat na sa tauni. Jaladida hodo lan naso marparbuina dinggan di tonga-tonga nami. Sayunang zolotaba. Say pasobu hami mangulu. Asa marparbuina dinggan hami tu zoluanon. Uparhatobot tami do sudi asin roham. Ibagasan hasere pedohot uduk ni roha do hami. Mangi do tuho. Sahat tuho mahami sudi. Say tugu-tugu hami jara ramoti. Say ramoti nang hami di bona ni taon non. Songoni ganu pari. Asa pujion nami ho di taon naroon. Patuduhon ganu pari tu hami dalas si dalanan nami. Doho ulaw si ulaw nami. Say pasu-pasu hami jupa marpungu di bagas mon. Di parsikolan. Songoni di bagas nami be. Say tu pahi sudi parjamita. Pangajari. Dohot paturehon na marsahit. Songonido na pinasahat tu nasida. Say ramoti na manggonggomi hami. Tatap sa luhu na tarsosak. Na pugos. Na dangol. Na somarama. Na nileaan ni halak. Unang lowas na sida ho na rupa. Alay patuduho matu na sida asin roham. Na somatsohoti. Asarap marlas ni roha hami sugut. Di hasonangat di labung mi. Di inganan na hot. Ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Aliya manami na di banua gijang, say pinarbedia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami, songo panesa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihon tu panguzunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana bidaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor homma damena tu todim. Amen.
Amuaka damang do dainang jongjong hamiso sudi perdita muna do takasituata nunga husakapi hami pazupang ro manopo bagas muna sudi alaya bihadang dapo tanon isom mahita masisalangan patuzuluna uhu mahita marede nang salpu taon na buruki rap masisalangan mahita upangido unang arong nasamadalak kami na sahelyo nate berarti meludangi jalan ngarok kacik nerohamuna ita baruon. Nangsal putau na buruki, obahu puji Tuhaki, adiramu Oh Jesus, saya si roham, ayam dengan di masa, muse dituna baru, dinasahuri yang tok-tok, muse dituna baru, dinasahuri yang tok-tok. Sayonara.